Sí. Sí. Uno terrible, que era como para pegarle al que se le olvidó. Se le olvidó un paso, casi se come unos zapatos. Se acordó al final y ya la hizo revisar. ¿Qué quieres, mami? No, no. Bueno, estamos mejorando. Muy bien. No me esperes. ¡Corre, Juanca! Sí. Toca acompañarlo mucho. Vamos, Elvis, duro, duro, duro.